Kardom Karbi Anglong arat atum aphrangsi nangtum All India 24/7 News kelang arat atum aphan kero pivar piklo. Non neli kedo lake Lakhain kora pho neli ba constituency alongsi dolo. Atheke non neli kedo nangkok ke pi apot ma pulote pini dak prekjak labangso non Bharat Janata Party mate kehek pen BJP sorkar pen atheke dak neli pahavar along sitame lapuson saksi rat atum pen kachethan kachimum. Mane rat atum aning arlo alam kopisi kedo ma labangso alam aputhak rat atum tame Karbi Anglong Autonomous Council kachari pen akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong do-an atum aphan alangtum aphan tame aning arlo alam kachethan kachepaklang dut labangso arni kachethan kachimum avar ajai mek dengpon. Lasi labangso ajai mek along non kejutsi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari pen akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli non lam ningje ponbomlo. Lasi pini dak ke-ongdung atum rong asar pen chenglok lapen political along keklem rap lapen party along keklem rap lapen rat atum ke-ongdung atum alangtum amethang aning arlo alam chepaklang dunlo lapen than dunlo. Lapen isi abangke neli pahavar along, neli bangkang along abangke kachingthur avar sai abangke penang an ilitum thekponlonglo, atheke tovar pen chenglok lapen kaprek kaprek sitame itum thekponlonglo. Lapen anso sel an pini sitame kachechak pon dolo, atheke tovar pen sitame Tarapung Borpung pen chenglok sitame non chengponbomlo, ansi kepaklang ponji aphansi alangtum chesik ponlo lapen dak neli pahavar along asonsi che kechelangji ahem sitame ke-ongdung avelang. Asonsi chelang hemji aphan sitame, che kechelang avar sai aphan sitame dak kepi ponji aphansi chesik ponlo lapen pini lamchak chepi ponlo. Lapen anpar tame dak kecharli atum, lo kecharli atum angdeng kangtui kecharli atum, college kecharli atum aphan sitame labangso sitame alangtum pini lamchak chepi ponlo lapen alangtum arju ponlo CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli lam ningje ponbomlo. Alangliphan juntu monit atum aning kehang aning aklong pen neli pahavar arat atum aning arlo pen kachethan alam atheke memorandum kepi alam an sitame alangli dengponlo lapen labangso ateng pen lamchak sitame alangli tame chepi ponlo. Tangte labangso aputhak kecheng pen kejut arju pon sinang, kardom. Sing pen chenglok, L K Advani pen chenglok, halaso lamchak ke Article 244A, Bharat kachari aron along ketok ta, halaso ketok ta nang-implement pinangji pu alang kaningje tut. Lapen anpar tame MoU, ASDC atum lamdon chetoklo MoU, lapen ke UPDS atum lamdon chetoklo MoS, lapen eko song throk atum lamdon chetoklo MoS 2. Lake thom ta implement pinangji lapen anpar tame Diphu, dak Diphu University campus tame full-fledged university nangpinangji, Central University. Lapen anpar tame UPC kap ki-undunji atum aphan MIL abangke exam tet nangji pu lahai alam kaningje tut apot ilitum Amarsing Tisso aphan neli pahavar ilitum iri chate president don mangli atum. Don mangli atum. Ilitum jongsi neli kaita puet. Ning isipet pen jongsi dolo pulote. Ilitum jongsi ning isipet, ingthin isipet pen party dhorom chipupe pin pen jongsi ilitum Karbi Anglong asor kemang, halaso hemprek ilitum jongsi ning isipet, ilitum ingthin isipet pen, ilitum song chipupe pin, laso song, laso song chipupe pin pen jongsi ilitum hangrapet pulote Mahatma Gandhi kehang ahemprek violence pen kali, non-violence pen kachingki kachethan pen hanglo pulote ilitum chunvekji pusi nangtum aphan pini pachinilo don mangli atum. Seta pini penap along tadi puni lipupe, seta ingtonte pin pen itum hang nangji. Parliamentary lapen non-parliamentary. Parliamentary ke, parliamentary ajakong puke lake elected atum. Hala elected atum ta ningje nangji, Dorsing Ronghang kehai ta assembly along ningje dunlo. Lapen ke non Amarsing Tisso ta parliament along ningje dunlo. Lasonsi ningje dun pen chingki chethan pen ilitum pekroilo pulote ilitum akemang dang isi ke chunvekji. Thik lason thakthak si ilitum tame non, ilitum kesung tovar pen chenglok mo pinpur alo tame pian ahormu. Ilitum jongsi ingsamjin pen chingki chethan, mana ilitum alam tame ilitum riponlo, la tame ilitum kapichunvekji aphan bor-i ponpo pusi nangtum aphan ta lamchak nangpilo don mangli atum. Don mangli atum, wahe tame neli ningjelo, Binod Arong sar nang pulo current ke lele dolang. Lasi non Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong aphan pangrumpet pen kuti nerkep, kuti sari kuri 80 crore atangka netum aphan Ke la current kelele pin ahet kapele-etji aphan nelitum van-iklo, lata central government pen lapen akejoi pensi nangtum aphan current tame nelitum long-ikpo don nanglitum. Don nanglitum. Ilitum jara sai ingdeng le ta to chingki chethan tong te chunji. Pini ahok lo mohet Dhiren Ingti akhai ningjelo. Borpung Tarapung kedam ahut. Ilitum itum topic aphrang kedamji pulo. Kedamji abang pi pulo hala jang ilitum. Mane aphan kaboikut damji le kedamji kali. Mane aphan kasorsa dam le kedamji kali. Sita Borpung Tarapung atum tovar pen chenglok, kejun alam pen chenglok, school pen chenglok, me lang kelongle tin kosonsi keklem ponji thekji ma pu SP, DC pen chenglok. Halaso ahut District Commissioner ta nangdun, lapen ke SP ta nangdun, lapen CRPF ta nangdun, Principal Secretary pen chenglok, Secretary lapen do MLA, lapen kedang, local MLA lo, lapen itum MLA kedo-an, MP pen chenglok, Team Karbi Anglong do officer sedon vanglo. Laso aphrang ke netum kedamji pu tamune dada ahut, pada atum abang ke kecho an pen chenglok. Ok anta nangvanpi alo mo Dhiren Ingti akhai kethan. Sita aphi abang nelitum damlo. Dam pen sita atum chingki chethanlo. Lapen neli lamchak pilo. Laso Borpung Tarapung atovar nangklem pivekji. Lapen nangklem pipo pu ateng pen non nelitum klem piponlo don nanglitum. Sita don nanglitum. Karbi atum ke, Karbi Aron Barim atum ke pini monit solo pini Arnam aphan kachiki pulote kechak pu do. Halaso chak nanglaklo. Sita Team Karbi Anglong kechaklo pulote arkli vek nangji. Asi ta non arkli lo ke don nanglitum. Lasi pini nangtum apin puro lo nangpi anta isi isi pen nangtum ke, laso kechak an ahormu nelitum kekli, karkliji aphan, kapejunji aphan, nelitum bor-i ponpo pusi nangtum aphan pachinilo don nangli. Don nanglitum, neli bahavar, ko-an ma nangtum, dak, hala dak, Longdon along tame, hala chol church akethe po, ladak tame, dak IRDF pen nelitum church hem ta nangpilo. Hala Chief Minister si nangpilo lata, lapen ke, elong abang ke hadak, isi a-church abang ke hadak dola, ke abang ke, church ahem hadak abang ke, Langsi ma a-church ta nangpilo. Lapen laso church along aphan tame Longdon church ahem along IRDF pen hadak guest house, guest house tame lakh 30 non a-Chief Minister si nangpi pensi non kam klem ponbomlo don nanglitum. Lasi abhag atum pupo, ladak BJP government atum ke, Christian aphan langsela do. Don nanglitum, lahai ke kachobai. Lahai ke nangtum arju nangne, ke mama, ke Prime Minister no, Chief Minister no, Minister no, CM no, EM no, MP no, MLA no, MDC no. Jongsi, Arnam jongsi ingvaive. Pa nanglitum Nilip a-constituency havar. Jongsi ahirjume ave pulote, itum Roman angdengpi, 3 pen angdengso 2 ketok along ason si. Ke ladak ke, dak ketok lo milo ma nangtum chinilo, Roman angdengpi, 3 pen 2 along ketok ke kopilo ma ketok, pada det keja atum alam kroi masi. Det keja atum ke Prime Minister lo, Hemprek nangpi ma nangpipe ma, alangtum heno det keja. Chief Minister heno det keja atum lo. Lapen ke, dak ke, Karbi Anglong Autonomous Council ke CM, EM, MDC atum heno det keja, lake nangtum si kangvai. Hemphu, lake Jisu si kangvai pusi, ladak angdengpi 3 along ketok. Neli lake pu kali lake, dak Bible along.